Asini roha madihamu do dame nasian de bata ama do sian anak-anak Kristus Yesus tu hatai. Amin. Tabi jala horas maita saluna. Salam sehat. Damang dainang uria nahina holongan rak marsiajar nahita sian hatan de bata ima janita partangyangan sian turpuk epistel minggu tanggal 7 Juni 2026 tersurat di sada Korin bidu 10 ayat 10 saat rodi 26 usaha ma dihita berek kamu ma Israel hian dapar tohap dilanggatanido akka namangaton peleani naum argado juhud na pinelehon mana margogo do begu ido na hudok disi da odo tahe na pinelehon nasida dada tu debata di pelehon tu begu ido alai dang lomorohakku hamu saur tuak kabing dang tarido pamu sian panginuman ni Tuhani uhud sian panginuman ni akabing dang terbaik kamu partohap di langgatan ni Tuhani uhud di langgatan ni akabing tuisat tama Tuhani tunggu mogo mahita sian ibana saluhutna jadi do alai dang saluhut marguna saluhutna jadi do alai dang saluhut patubuhon unang ma masirikoti nadi ibana nadi donganima pangakamu ma sian saluhut naginadis di parjagalani unang nirisihan alani panggora ni rohai ai gok di Tuhanido tanoon rodi isina urian nahina holongan di negara ta Indonesiaon sian najulu satu nuain nangpe nuain ra bunga godang namur di ganuk daerah manang di akka suku-suku adong do ragam ni ritual masing-masing ni akka suku manang idok mai ritual budaya udok majo contona adong do ritual pesugihan ima marbadan do toddi hapurtibion lau mangido asa mamora di arta hita asa mangido jabatan mangido kuaso dot hagogo onni portibi ibai ma ritual pesugihan di patu panasida mah mangalehon sesajen laho membuat rohani toddi ni nahodari toddi ni portibion asa diodoi pangiduan ima salah satu ritual adong dong se hasomalan ni daerah molo panen eme di pasah do deba eme tu dewi padi guarna ala diha porsenasida do dewi padi ido na mangalehon izin tu nasida tu akapartani asa marlipak gadda parbue ni emenai jadi dusai nasida panen di patumpama pesta laho pasahat ton pelean tu dewi padi somalna disusun magudang buah-buahan hasil paneni termasuk maeme disusun berbentuk piramida laos adong ma ritualna marsoba tu dewi padi suang sonima na menarik muse akka nelayan adong do ternyata ritualna dung sai nasida manakut dekke sian laut dung mendarat nasida dak sude dekke HP dibuat tujab dak sude digadis alai deba dipalua dong se dekke tu laut jidok ima jabarni toddi si jaga lauti ternyata porsian udah sida adong toddi nama jaga lauti songot tadani hamolat nasida dolan nasing dope ritual-ritual menyembah dewa dewi molo dihalak bahatak adong dotong ritual manomba sumangot ni daopung ninna do akalan na asing akamang inang ritual nasoni dang hola sonari BHP ritual nasoni pe diulahon bangsa Israel do molo tazaha di bibil tahun alai itu tu adong parasinganna marasing do tu ritual-ritual nabi nani aka suku-suku di Indonesia
doh dia akan mungkin suku-suku di negara na asing. Molo bangsa Israel di paretta do nasida asa pasaha ma pelean hamlateon tu de mata dan tu begu dan tu dewa dan tu todi roh-roh zaman roh-roh ni portibi daun alai tu de mata do jaladang tu halak na dianggap berjasa sian hasil paneni di peleon nasida ma tu de mata Jehovah gabi pelean hamulateon songsonima nang akaparmahan sian hasil na pinarmahan nasida ikut di peleon jala ditotop pemai gabi aturan nahot ima warna pelean situ tungon pelean hamulateon pelean puji-pujian pelean baga-baga dot lanna asing di akaguar ni peleani hopartu namasa jadi siani hitaida ia tujuan ni pelean ima manoba nani haporsiaw madok mauliate tu nahina porsiaw molo na diatur waktu bangsa Israel tu ima manoba debata Jehovah mandok mauliate siala pasu-pasuna najina nasida dung sidung ritual pasahaton pelean situ tungon tu debata somalna di langgatan ni bakat corok buy mai di sehat masian peles tutungoni gabi di pangan akamalin di langgatan nabadiai tulu Musab itu ayat ono dan itu halal tidak haram khobar dui turu ruhut naniatum koni di bata molo songoni di patu babang soi tarpuji mak goar ni di bata jala ido nanya lomohon de bata ido napinatik koni de bata tu nasida alaya kamang lebinang jok nai bangsa Israel dang holat tu de bata Jehovah hasahatan di pilihanna adong do nasida na pasahaton pilihan tu dewa dewi tu debata na asing tu gana-ganaan tu akabegu mamele begu mamele debata sileban jala odo mambatar rimas debata buasa alana peliani dak songon utang nekus gararon lapatan nak molodung mata pasahat pilihan tu debata berarti ngasai be utakta dak songoni pangatusion ni pilihan alai pilihan ima tada hauduhon tada hasatiaon dohot pamuzian molo tu debata ta pasahat pilihan berarti holak tu debata ita porsia holak tu debata ita uduk holak tu debata hita satia holak tu debata hita mamuji unang di pasahat tu na asing molo di pasahat tu begu berarti hita pe porsia jala uduk tu begu HP di dok pati di debata pati parjulu audu Jehovah de batam ninna de batata dang jani maraku pau bayanmu de batam uduk ni romse pati paduaun dang jadi bahenom gana-ganaan manang sumas-suman sisobaun nasida 2 Musa 20 ayat 2 sakro di ayat ono pesan moral ni pati na duwe ima holan de batado sisobaun alani naso jadi kita mengganti posisi Tuhan do mananga HP na adong di portidion nang arta materi roh-roh ni portibi beguatuk begunur-nur do ragam macam-macam di bing dan jadi si sopau ni jangan ganti posisi Tuhan dengan ragamnya katolito di begu sotong tarimas di bata Huria dikata odo si paingon ni apostel Paulus tu Huria Korin diturpuk janita pertanyaan mulutaida keadaan di Korin memang dihatiai ternyata kamang inang adong ritual marsoba tu akabegi sada Korin 10 ayat 14 nah jalan na paling tren di hati ima adong ritual marsoba tu sada patung Dewi Venus di kuil Afrodit jala dunga tren jala
ngamat cetorop jolma rotusi dipatu pado disi pasahaton pelean berupa emas, berupa hepeng jalagu modang ima somalna juhud di peleon di sobah tusi dohot ragam ni hasil panen alanya ala dihapor senasida do ia patung Dewi Venus boy mangalehon kesuburan dan kemujuran tu jolma naro marsoba tu ibana. Memang luar biasa do daya tarik ni kuil Afroditi di hati ini. Jadi macetorok do jolma tartai rohana ro marsoba tu patung ini. Karena segala masalah ada jawaban bila menyembah patung Dewi Venus. Anda susah dapat jodoh, datang ke Dewi Venus. Anda sudah menikah tetapi belum punya anak, ro marsoba tu Dewi Venus. Saya jalo omu doi, suang soni mah molo martani hita marsuan dia ro marsoba tu si boy mah melipat ganda hasil panen. Dohot akka usaha-usaha na asing boy hatop hita mamora. Totu maralo doi. Tuha korsiao ni halak Kristen hati. Ido ubahin dang ulu halak Kristen ruas ni huria kurin marsoba tu si. Alai adong dampakna na jinaro nasida. Ada risiko karena mereka tidak mau menyembah ke kuil Afroditi. Karena mereka tidak mau menyembah patung Dewi Venus. Akibatnya torok jolma mangicahi halak Kristen. Didok do halak Kristen ini akan alwako. Alanya tuis yang marsoba. Marsoba hamu tunaso ni ida ni mata. Toro ate kamang lumina. Dia bata sunatarida. Alai ikotusi marsoba. Yesus Kristus sunatarida. Alai didok ikotusido kolanido si sombao. Gabi didok ma nalwaka do hamu. Marsoba tunaso ni ida ni mata. Adong si mandok orang terbodoh di dunia adalah Kristen sebab mereka menyembah angin yang tidak berwujud, yang tidak kelihatan. Di sisi na asing muse gabe hatop do mamora napuna kuil Afrodit do sude akka parkarejona na dong si bahasa to mamora ala di gudang ni akka pelian naro di peleho tu si lumuwi ma akka juhud nasa juhud na di peleho tu si dibuat nasida me dungi di garis me tu perjagalan di pasar gabe masa ma perdebatan taringot tu juhud na di gadis juhud naung di peleho ni jadi do panganon mandang apakah itu halal atau haram dampakna gabe masih tiahan gabe masih uhuma manasida halal atau haram alani parjolo di patorang Paulus ma taringot tu si tegas ope taringot tu namangaton juhud nong pinelehon taboto dan tutu adong begu di portibion jaladang adong debata dukon ni nasa sadai sada korin walu ayat opat sada korin walu ayat opat di patorang Paulus ope taringot tu namangaton juhud nong pinelehon taboto dan tutu adong begu di portibion jaladang adong debata dukon ni nasa sadai lapatanna bukan masalahnya di daging tersebut bukan daging itu yang haram tapi ritual penyembahannya itu yang haram itu yang membuat kita berdosa di pelehon juhud lahomanob babeng ido naramun jala nama korhon dosa jadi dang juhud nai molo dang rade mangaton juhud na pinelehoni ba unang pangan ai dang adong uhum ni alai dia kana ulu mangatoni ba dang mardosa ibadah di sini dang ramuni juhuti dang disi haramunonna alai haramunonna ima ritual na pinatupa nasida ima konsep berpikirnya mereka hendak menyembah dewa-dewi alani ikot takasma boton nasida didok Paulus
saluhukna jadi do alaidang saluhut marguna. Saluhutna jari do alaidang saluhut patuguhon. Sada Korin 10 ayat 20. Lapatanna akkana margunaima do akkana patuguhonima ulahamu. Di padauma tren marsobatu patung aidang margunai. Gari ada mambai tarimas di bata. Holan di bata sisada ibana do sisobaun. Jala holan ibana ma hasahatani nasa peliatta songo tadda hauduhon tadda hasiataon do tadda parsobau hurian itu hatta sah mana itu hita jami tau nak kamang duina di jamat tanwaingon di kaum apalagi mak kaum milenial saunari along dope hulaning na marsob batu patu along dope noaing na mamele begu mamele setan alun pina marsoba tu hau, marsoba tu gana-ganaan, bahkan marsoba tu hepeng. Boha muse, maka porsa itu akaragam ni begu, alun pinoy. Sia dia do haror ni begu. Alun na patorakon, alun na buhita patorakon. Natinok pado begui, manang. Jol masa diri do napasiaton tu roha do pikiranna, o do tantangan naborat tu hita. Lemaju zaman lamollo mempertahatkan haporsiota tu di bata boasa alana di doktu hita manoba di bata jahuba di bata nata soba hira na abstrak ai dang tarida HP aka arta kenikmatan dan berbagai kemudahan doa patung-patung dan teknologi semua benar-benar nyata. Tetapi Allah sepertinya abstrak. Alayak kamangrina. Justru di situasi nasongonodo ikolam bergumul, jala ikolam berjuang duhita marsitutu, maka monakon haproseota asahot. Marsobah hola tu di bata jahuba. Atong hola di batama, hola tu di batama hita marsobah. Aigok di Tuhanido tanoon portibion. Saguru ni mana do namasa saluhukna nadong digulum di ngulutta ibana do na mengatur perjalanan ni ngulutta di portibion padauma siap pikiranmu do siap roham nasabegu roh portibi gana-ganaan dot hadatuon napa toto kita akamolo adong ritual budaya nih alai unang gabe tahap prosya itu songon akana masa di tonga-tonga ni ragamnya suku na adong di bangsa tahun datung kita halak Kristen benota rupani manoba sumangot di daupung holat debatado si sebaun jala holat tibana ma tapasahat nasa pelean hamulatota amin martanya mita mau liatin maali di bata di hatam nabadiai natotong pay motok kami asahot haporsyon nami jala satiahan tuho uduk marhiti pamujon nami marhiti napasahaton pilihan nami tadani hauduhon dot hamuliaton nami tuho lam lehonom mudok akaragam di pasu-pasu tujolma nasatotong marsobba tuho atong say pasawat may obat tulo maniroham digulmik ningul nami marite Kristus Yesus martanyahan tuho amin.